Gɔaa, tɛt malɛ, malɛ kɛ thiaŋ. Cä yɛ ner yɛn diaal gɔaa dɔ̱ŋ bia message mɔ dɔ̱ŋ bia wä jɛ thi̱n ɔ. Ner yɛ yɛn diaal, yɛn gaat Nuɛri, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thaban walɛ, ci mɛ dɔ̱ŋ canɛ cu ŋa̱c kɔn diaal ɔ. Ɛ cäŋ kä 3, kä pay 3. Mi ji̱ ram mi kuny nyin kɔn ti mi ku follow gɔaa. Deri ŋa̱c ɣöö jɛn cäŋ ɛ danɛ tuɔɔk kɛ ŋɔak kä Nathir. Cäŋ ɛ danɛ ku kɔn dämandan ni Tɔr Gilɛ. Ku kɔn ɛ luth kɛ jɛ. Bi Tɔr Gilɛ bɛ dhil duɔth rɛy lo̱cni kɔn. Kɛ ɣöö Tɔr Gilɛ, cɛ li̱w ala hero. Kɛ ɣöö bi wut bɛ li̱w kɛ kui̱ wec gua̱n. Gua̱n ni jɛn. Then ɣöö kulɛ li̱w kɛ ɣöö kulɛ protect ni enemy. Ci mɔ la̱t kɛ tha̱a̱ŋ nɛɛni kɔn kɔ̱kiɛn. Yɛn Nuɛri diaal a walɛ, gua̱a̱th ti thi̱n ɔ, a walɛ, cäŋ ɛ 3, a wä kä run kɛ cäŋ ɛ 4, kɛ kɛn ni̱n tëë kɔn dee dɔ̱ŋ ci dhɔl kɔn ni ŋuan, ci yiëëdiɛn ŋuan cikɛ jiɛɛn ɛlɔ̱ŋ kä Nathir. Kɛ 2025 kɛ ruɔ̱n ëëdan ëë ci wä. Kä cir mëë la lat ɛ jɛ mëëdan ɣöö, ɛ jɛn mëëdan, ɛ beginning. Ɛ jɛn ɛ ci bi jɔɔy ɛ puc ɛ ɣöö gula tuk kä ŋɔaani ni jɛn. Ɛ jɛn ɛ ci ɛ bi nyuɔth bä ɣöö ci dhɔl kɔn ni ŋuan. Cu yiëëdiɛn lɛ ni bi jiɛɛn kɛ kɔrɛ. Kä gaat Ki̱i̱r. Especially ciek kɛ dholi Gaa-jiök, ci nɛy ti ŋuan cu yiëëdiɛn jiɛɛn kɛ jɛ ruɔ̱n ëëdan. Tok kɛ cäŋ mi ciek kɛ cäŋ ɛ walɛ. Ɛ nyɔk, cua kɔ follow gar kɔn, kä Pangak, amäni mɔ cɛ wä pɛn rɛy lɔkä walɛ. Wec Nuäärä gɔaa ɣöö banɛ rɔ dhil käp kɛɛl. Kä banɛ nɛ kɔn mi tɛk raandan mi gɔaa mi, I mean, mi tɛk kɛ mi cɛ la̱t kɛ kui̱ wec. Gɔaa ɣöö banɛ tim. Ci mɔ ɣöö la wa Nuäär, ila wa raan lɔ ŋäth cɛ li̱w. Mäni dhɔl kɔn kɔn dɔ̱ŋ la̱t kɛ kɔn ti gɔw. Ɛn tämɛ, ti kɔn ti waŋ köör kä li̱w kɛ ciötdan. Banɛ kɛ dhil tim. Walɛ, Tɔr ci ɣöö yɛ ram kɛl, mi ci li̱w kärɔadɛ. Ku la wä duɔ̱ɔ̱p ɛ li̱w kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ a dɔ̱ŋ lɔ la tɛ, kua lɔ tɛr ni ko̱rɛ. Tɔr bɛ dhil duɔth, Tɔr Gilɛ Thuan, bɛ dhil duɔth rɛy lo̱cni kɔn. Bi ruɔ̱n a bak banɛ tim ɣöö Tɔr Gilɛ cɛ li̱w kɛ kui̱dan diaal. Walɛ, gua̱a̱th ti thi̱n yɛn ɛ gaatku, yɛn ɛ mäniku, yɛn ɛ ji̱ gɔaalu, bia Tɔr, bia dhil tim. Gua̱a̱th bia te thi̱n yɛn ɛ gaatku. Ku ti̱ri, kɛ ti banɛ la̱t gaat kɔn. Kɛ ti banɛ la̱t gaat kɔn ɣöö wec Nuäärä cɛ wä through rɛy kä ti cärkɛ ti̱ri. Ɣän ɛ jɛn gua̱a̱th tɔt nan di la̱r yɛn ɛ gua̱a̱th nan dɔ̱ŋ dee math thi̱n. A ɣöö ko̱r, ɛ jɛn ɛ canɛ cu duth thi̱n ni mëë män tämɛ. Tämɛ tɛkɛ information ni tia̱a̱ dɔ̱ŋ leny nɛy kɛ lɛ nyɔk kɛ li̱eŋnä, dɔ̱ŋ bäkɛ cu lar kɛ kɔr kɛnɛ mɛ. Ko̱r mɔ te rɛy lɔɔkä mɔ, cia liŋ a ɣöö wur cɔal Makal Kuɔl. Kɛ jueydɛ mëë ciɛ bɛ käp ca gɛr. Ɛn tämɛ ca gua̱a̱thdɛ nyɔk käm dho̱l leen mi cɔal i̱ Thalama Luet. Ɛn tämɛ te ruac thokdan, tɛkɛ message ni ti jiö ka̱n kɛ kulɛ confirm ɛ gɔaa. A ɣöö lar kɛ jiö ɣöö Thalama Luet ɛn tämɛ cɛ cop Bor. A ɣän kuanɛ nɔmɔ bä kuanɛ ro̱o̱ mäth. Although we don't care. We don't care whether yɛ cop Bor or not. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö ɛ gua̱n tɛ̈ran, ɛ gua̱n ko̱r. Mɛ bɛɛkɛ mɔ, bɛɛkɛ ben mi ciɛ ben ɛ bɛɛkɛ Makal. Mi yɛ cop Bor ɛ walɛ, thilɛ ŋu, bɛ rum kɛ dhɔl. Kä yɛn dhɔl ɔɔkä, Ŋa̱c jɛ wä ko̱r thilɛ gua̱a̱m cɛ wä thi̱n. Ɛ jɛ ruac nɔ cia liŋɔ. Ɛ wä Makal ɛ ci wä. Wurɛ ca lɔ gua̱a̱th ɛ cual Thalama Luet ja benä. Gua̱a̱th bia rum thi̱n kɛ jɛ mɔ. Kɛnɛ mɔ bo̱o̱th dhɔl. Kɛ wur mi cɔal i̱ Bol Makuëë ɛ ci dhɔrandä. Duer nan dee raan ɛ dui̱r. Ɛ ɣöö mi cik i̱ jiɛ i̱ di̱t kɛ päl. Ɛ jɛn duer nɔmɔ. Ɛ jɛn duer nɔmɔ. Nɛ kɔn ti bekɛ ɣöö ba kɔn ben nä. Ciɛ mëë ca tɔr gilɛ ca nä. Mɛ ku kɔn lɛ tim ɛ walɛ. Mi cikɛ lɛ ni ben ɛ ka dup kɛ ɣöö ba yɛ ben nä yɛn dhɔl. Ɣän mi wi̱i̱ kɛ wä jiɛ. Either ɛ jɛn ɣöö ba yɛ nä kiɛ bikɛ nä. Kä da̱rɛ thilɛ kɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Tɔr gilɛ cɛ li̱w kɛ ciötdun yɛn dhɔl diaal. Tɔr gilɛ cɛ li̱w kɛ ciöt Nuääri. Kɛn gar ti beti ɛ kɛ li̱w kɛ ciöt Jäŋä. Kɛn gar ti beti ɛ kɛ li̱w kɛ ciöt Jäŋä. Mi wi̱i̱ kɛ wä jiɛ kɔn thilɛ kɔn thiec ji̱n bakɛ yiɛn thi̱n. Ɛ kɛ li̱w kɛ ciöt Ja̱a̱ŋni. Ciɛ gat cuɔl rayɛ. Ɛ dɔ̱ŋ ja tekä kɛ ɣöö ca bär cä liŋ ca moc kɛ bä da̱ŋ rɛw ɛ dhɔl buli. Kä jɛn ɛ dhol ɛ bo̱l. Mi päl ɛ kɛn kiɛ wee tek ɛ tekdɛ. Kɔ kä mi päl ɛ kɛn ca dui̱r. Ku la wee dhɔl buli ca kui̱diɛn ca lät. Ɛn tämɛ kui̱dun yɛ dhɔl lɔ kä ŋa̱c kɛ kɛn yɛn i̱ nyieeny kɛ kɛ. Kɛn yɛn i̱ nyieeny kɛ kɛ gua̱a̱th bia röm thil run kɛɛl ɔ. Ŋa̱c jɛ wee thilɛ kɔn thiec ji̱n. Thiec ji̱n ɛn yɛ mun lɔɔkä nɔmɔ. Mi wee wa mun lɔɔkä. Ɛ jɛ la thiec ji̱n ɔ. Ko̱mɛ bekɛ mɔ bekɛ kɛ wee ba yɛ benä. Ci mɛ ca rɛy lɔk ca cua̱k ɛ li̱w. Ca di̱t kɔn. Te raan ni kɛ run di jiɛn bäŋuan. Ci raan thia̱k ɣöö dee raan cop kɛ run di kuɔ̱r. Kä ca kɛ bi nääk kɛn. Kɛn ti ca ja̱t ti kɛ ɣöö ca raan moc yio̱w. Mi wiaa kä wä jiɛ. Ɛ kɛ ci luc jɔk ɛ cio̱kiɛn. Thilɛ kɔn thiec ji̱n kɛ kɛ. Ku la ɣöö la̱rä jɛ rɔɔdun. Mi tëëk ram mi guiy mi liŋ ruac mi lat ɛmɛ. Ŋa̱c jɛ rɛy lɔkä thilɛ network ti ŋuan ilɛl ŋuɔth thi̱n ɛ wäni. Mi ji̱ ram mi te raar kä dɔ̱ŋ bikɛ yɔ̱ɔ̱t kä. Bia la̱r kɛ ɣöö ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ. Wur mɛ ja benä. Malit, Thala Malit ja benä. Whether canɛ confirm gɔaa or not, but ja benä. Banɛ thar a go̱o̱r a mäth. Mi ram mi ci ben already. Kɛ ɣöö tɛkɛ rɛw ti ŋäcnɛ kɛ ɣöö dee tuɔɔk. A ɣöö Thalam puɔ̱nydɛ derɛ ben. Kɛnɛ ɣöö dee ta̱a̱ yindiɛn mi dee ja̱l kɛ kɔn buɔy mi di̱i̱t dee nööŋ kɛ ɣöö ba ko̱r ba bi tɛr kɛ rɛy lɔ̱kä. Gɔaa ɣöö either one of them cɛ dhil tuɔɔk. Cikɛ cop bo̱o̱r in thiaani. Ɛ ruun ɛ dɔ̱ŋ ɛ nɛy ti ba ri rɛy lɔ̱kä. Mi tɛɛkɛ ram mi a li̱ŋ ɛ wän ɛmɔ. Kua message ɛmɔ. Kua pass kä kɛ, kɛn gar lɔɔkä. Ɛ ɣöö dhɔrun, ci wurɛ liɛpkɛ kɛ ɣöö bi ko̱r bi tɛr. Ja dup, dɔ̱ŋ bɛ cop kä yɛɛrun. Ku la ɣöö ɣän, ci mëë la lat ɛ jɛ ni wal. Ɣän confident kɛ dhɔl mäni ɛn tämɛ te ruac thokdan. Ɣän confident kɛ dhɔl lɔkä. Ci mëë ɣän confident kɛ dhɔl Pangak. Ci mëë ɣän confident kɛ dhɔl te ca bo̱th ɛ tɔr gilɛ. Yɛn ŋuɛ̈tni, bia ŋa̱c ɣöö ci mi la lar kɛ ɣöö wei, la rɔm ɛ ŋuɛ̈t cuɔ̱ŋ. Kä yɛn nɛɛkɔ tin diaal kɔn ɛ te raar. Ɛ jɛn ruac cia liŋ ɔ, ɛ jɛn ma luet in ɔ bëë. Bɛ go̱r ɣöö ɛn ɛ gua̱a̱th te gat lɔɔk kä thi̱n ɔ. Bɛ gua̱a̱th te thi̱n ɛ bɛ go̱r kɛ ɣöö jɛn mission bɛ kɛ jɛ. Ɛ ɣän i̱ kapɛ wi̱cdun nhial. La̱tdɛ mi la la̱t, la̱tdɛ gua̱a̱th cɛ i̱ ŋa̱a̱th thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ bi nyieeny kɛ kɔn ti kɛ kɛn cam jiɛc kɔn. Ca kä ɣöö kɔn. Cien tämɛ liɛŋä jɛ ɣöö Pul Ja̱ŋ jakä under pressure mi di̱i̱t. A ɣöö bɛ Bul bɛ kɛ yuan mac. Jɛn ɛ kɔl a jiö yɛ nɛmɛ cu wee ɛ i̱ nɛy ti i̱ ram ɛ ɣöö Ji̱käny ɛ i̱ ram ɛ ɣöö i̱ Bol ɛ i̱ ram ɛ ɣöö i̱ Lɔa kɛ cam jiɛc kɔn i̱ kɛn. A täm ram bi Bul bikɛ yuan mac kä Bentiu. Kɛ kɛn. A walɛ jɛn cia nɛn kɛn diaal ci wä kä Abiemnɔm in diaal. Ko ba ko̱r ba wä rial lä ɣä. Moc kɛ rɔɔdiɛn ka̱a̱cni ca bieyni ti nyin ŋuan yakä lɛl i̱ cakɛ la̱r rɛy kɔ̱k kä kɛl tɛt nɛy ti nyin ŋuan ya kuny kɛl. Kɛ lam parɛ ka̱a̱cni ja̱a̱ni. Kuɛ la wä ɛn kɛn ji̱ Abiemnɔm. Ti cual rɔɔdiɛn Ruweŋ ɛ wä bi South Sudan da̱a̱ walɛ. Tekɛ tet mi bääth thi̱n kɛ ɣöö kɛn dee ca rɔ̱diɛn bi lɛl tɔ̱ kɛ ti cual i̱ Apadaŋ. South Sudan mɛ cɛ cop gua̱a̱th tɛ thi̱n ɛn tämɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö thuk duël da̱ŋ diɔ̱k. Ɛ ti̱r kɛ Bor. Ti̱r kɛ tɔ̱ ti cual rɔ̱diɛn i̱ ŋɔɔk wanɛ mɛ. Kɛ kɛn ti cual Ruweŋ. Ko̱medan canɛ dee go̱o̱ri gɔaa. A ɣöö South Sudan bi cɛ cop. Bi ji̱ Ala Nil bikɛ cuɔ̱ŋ ala ji̱ Ala Nil al Kubra. Bi ji̱ Barkadhɛl bikɛ cuɔ̱ŋ ala ji̱ Barkadhɛl. Bi ji̱ dhuaar cual i̱ Equatoria bikɛ cuɔ̱ŋ ala ji̱ Equatoria. Banɛ yo̱ cieŋ wi̱i̱ kɛl. Ci na bi lɛ cieŋ ɛ i̱ ɣän Tɛt, ɛ i̱ ɣän Ja̱ŋ, ɛ i̱ ɣän Balanda, ɛ i̱ ɣän Acoli. Ba cuɔl lo̱o̱k kɛn. Ɛ jɛn ɛ kual fuɔm Apadaŋ nyɔk. Cu ŋɔɔk cuɔl lo̱o̱k kɛn. Kä jɛn ɛ kual lɛl wee bi ɣɔw te mi cual i̱ Ruweŋ. Kɛ wee ba Ja̱a̱ŋ ba ka̱m raar. Kä area ni tin kɔn in ca rɔ mat kɛɛl kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ruweŋ. Dee Ruweŋ ɛ Ruweŋ mi kɔn ti̱nikɛ. Dhɔr cual i̱ Rukɔni tɛ kam Abiemnɔm. Kɛnɛ Pariak yɛn weri kɔ̱kiɛn kɔn dɔ̱ŋ kui̱ raan Bentiu. Min diɛ kulɛ jaakni kɛ kä one administrative area kɛ jɛ ɛ lɛ ŋu. Cɛ lɛ ciet ta̱a̱ te Murle, Murle lɛl ŋuäni in. Ko tekɛ very isolated land. Lakin ja̱ŋ ti min moc kɛ wä bakɛ cɔl i̱ bikɛ tekɛ administrative area diɛn ɛ ɣöödi. Kä cikɛ lɛl tekɛ area kɛl. Rup kɔni rɛɛdɛ kɛn däär. Mi kual mucni kɛ administrative mi dɔ̱diɛn kɛ jɛ ɛ ɣöödi. Ci ɣöö ba ja̱ŋ ba ka̱m raar rɛy nuääri. Mi kuɛl a kuec jɛ nuääri ti̱ti̱. Ku la wee canɛ duth ko̱rä. Te mɛ ka rial kɛ rɔ̱diɛn känä. Kä ciɛ wee ko̱r ba bo̱o̱th kɛn kä Bentiu. Te mɛ kɛn gaat Ruweŋ diaal liɛŋä jɛ walɛ kɛn dhɔl kɛn ja̱a̱ŋ diaal tekä, Ruweŋ bo̱o̱th Abiemnɔm kɛnɛ Pariak te mɛ ka dee kɛ mi cual macni. Bakɛ yo̱ nyɔk moc kɛ uniform. Ci mëë pay nɛy tëë pay ben rɛy lɔkä tɛ̈t tëë wa käp kɛnɛ dhol buɔɔr ëë ca nööŋ. Cakɛ moc kɛ uniform kɛnɛ ca nööŋ rɛy lɔkä. Te mɛ ca lät kɛ Bentiu ni ba wi̱diɛn yo̱ moc kɛ kuäär ram mɔ nuäär. Ci mëë ca Makal la wi̱i̱ ga̱a̱ni. Te mɛ ba Pul Ja̱ŋ ba la wi̱i̱ ga̱a̱ni. Mi wa guiy wee Pul Ja̱ŋ jɛ tekɛ laat dɔ̱ŋ ba wi̱diɛn moc kɛ nuäärädiɛn. Dhen bi ja̱a̱ŋ ci mëë ca tɛ̈t cakɛ cuɔr i̱ thar Makal kɛnɛ wur cɔal i̱ Tito. Tɛ̈t kɛnɛ ja̱a̱ŋ ko ba tin kɔn go̱r kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ tin kɔn go̱r kɛ tɛ̈t ba yupä la̱t kɛ jɔk ga̱a̱ni. Ɛ tämɛ jɛn bi tuɔɔk ɛ Bentiu. Ci mɛ nööŋ kɛ wur cɔal Thalama Lödɛ. Ku la wä ruɔ̱n walɛ 2026 ba ŋuɔ̱c kɛ wumkiɛn. Kɔn nyan ɛ duth ko̱o̱r. Ram mi ŋot kenɛ ni accept cuɔr diɛɛr kɛ jɛ. Yɛn nɛy diaal a kɔn canɛ accept ɣöö tämɛ kɛ kɔn ji̱ ko̱o̱r a cuŋni kɔn kɛɛl ɛ bum. Whether ti raan cu diɛɛr in nɛ i̱ ɣän i̱ gar duŋ mi dee wä rɛy lɔɔkä. I̱ cu diɛɛr in tämɛ duŋ mi kua̱t tekä Mayɔm. Cu diɛɛr in tämɛ i̱ ɣän i̱ duŋ mi kua̱t tekä kä Pangak. Tɛr ko̱o̱ru gua̱a̱th ti thi̱n. Lar Kuoth ɛ wä bi te gua̱a̱th ti thi̱n walɛ. Ko̱o̱du nan kɛ ja̱a̱ŋ bɛ thuɔ̱ɔ̱k walɛ. Tɛɛri ko̱ru. Ɛ walɛ tim kɔn ni dämandan ni Tɔr Gilɛ. Ku la wä ko̱rɛ dan ni Tɔr Gilɛ. Ɛ jɛn ŋot kɔn thi̱n mɛn walɛ. Kä banɛ dhɔl kɔn diaal tëë ci li̱w kɛɛl kɛ yɛn Tɔr. Ni cäŋ ɛ li̱w kɛ Tɔr, amäni cäŋ ɛ walɛ mɛ, banɛ kɛ tim kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛ hero ni kɔn. But banɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Kɛ ɣöö cäŋ ɛ danɛ cɛ li̱w in Tɔr, kɛl li̱w ni Tɔr kä ruaadɛ. Ci ɛn dhɔl kɔn ci bi li̱w ɛ Pangak. Ci ɛn dhɔl kɔn ci li̱w rɛy lɔɔkä. Ci ɛn dhɔl kɔn ci li̱w ɛ Bentiu. Kä Mayɔm. Cikɛ li̱w ɛ Piny Jiaar. Cikɛ li̱w gua̱ni diaal. Kɛ ciöt Nuäärä. A ɣän i̱ yɛn kuanɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ciɛ mɔ bä thalam a luet rɛy lɔɔkä walɛ. Mi wee wä rum kɛ dhɔl. Ram a bi wei ɛ naŋ ɔ kɛ ciöt wei. Kuɔn dhɔl ca lar ɣöö walɛ bikɛ li̱w. La lar yɛ yɛn ɛmɛ ni mëë ni kɛ 2025. A ɣöö ruɔ̱n ɛmɛ duŋ jäŋ ɛ ba moc kɛ pek. Kɛnɛ duŋ di̱t ni kɔn ti ca jakä ji̱ mi̱eth lɔɔr baŋ ti kual a ɣöö kɛ kɔn ba moc kɛ pek ɛ walɛ. Kɛn di̱t kɔn ti la ɣöö kɛ kɔn ti ci ruɔ̱n yɛn thia̱k. Ti̱ri kɛ lat, kɛ ti̱ri kɛ lat dɛɛŋ. Ci ruɔ̱n yɛn cɛ thuɔ̱k. Mi wi̱i̱ ruɔ̱n ɛmɔ wi̱i̱ wä cuɔp i̱ thaar cɔ̱rnɛ. Bi lar wä ruac ila lar kɛ galuuc ci gua̱a̱r ɛ ben. Yɛn dhɔl ɔkä. A jɛn wur mɔ ci ben. Bi Kuoth wei bɛ yɛ bo̱o̱th. Ram a kɛl cɛ lar a walɛ wä ci gua̱a̱r jɛ cop. Kɛ wä bɛ wei bɛ gaŋ. Thalam a luet ca bi lar jɛ gölä. Gat kɛ to̱l ciɛ ca bi lar jɛ gölä. I believe wä a wei jathin. Gat kɛ to̱l ciɛ. Kɛnɛ Bol Makuei. Kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Kɛ jɛn thalam a luet. I believe wä bi Kuoth ɛ ka̱m kɔn walɛ. A bi Kuoth ɛ ka̱m kɔn walɛ. Ɣän bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ nɔ. Wec Nuäärä. Kuoth jak kɛɛl kɛ kɔn. A cuŋni kɔn kɛɛl ɛ bum. A cuŋni kɔn kɛɛl kɛ bum. A wä Nuäärä kɛɛl. Nɛmɛ ciɛ duŋ Gaa-jiöw. Nɛmɛ ciɛ duŋ Buli. Nɛmɛ ciɛ duŋ ji̱ Lak ti kɔn te kä Pangak. Nɛmɛ ciɛ duŋ Gaa-wäär. Nɛmɛ ciɛ duŋ Gaa-jaak. Nɛmɛ duŋ Nuäärä. Nuäärä kɛl. A kɔn cuŋ ɛ bum. Walɛ tiɛm ni dämanan i̱ Tɔr Gilɛ. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Yɛn ɛ gaatku. Jiöni kɛ Tɔr Gilɛ nɛmɛ. Cɛ li̱w kɛ ciöt wec Nuäärä. Jiöni kɛ Tɔr Gilɛ nɛmɛ. Mëë näk jɛ dhol mi duŋ ti̱i̱t. Lakin mëë näk jɛ ɛ ciöt wec Nuäärä. Bi gaatku ba tim ɛ kɛn. Bi gaatku ba tim ɛ kɛn. Bia te mal. Yɛn dhɔl ɔ kä ŋa̱c jɛ ɣöö wur mɔ ja benä, ja dup. Rial rɔɔdun kä. Rial rɔɔdun kä. Kä ɣöö gua̱n tɛɛr ja benä. Channel di kɔn dɔ̱ŋ kua communicate kɛ kɛ, ŋa̱c kɛ. Bi Kuoth wec Nuäärä bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛn diaal. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö Nuäärä kɛl. Nuäärä kɛl, a kɔn cuŋ kɛɛl ɛ bum. Kɛ ɣöö kɛn thilɛ la wi̱nɛ wä Bentiu bia rɔ yɛn raan. Jɛn ɣöö Nuäärä kɛl. A kɔn cuŋ ɛ bum, Tɔr Gilɛ, bi Kuoth wec Nuäärä. Ŋäc jɛ ɣöö ci li̱w kɛ ciöt wec Nuäärä. Tɔr Gilɛ, Kuoth wec Nuäärä. Ŋäc jɛ ɣöö ci li̱w kɛ ciöt wec Nuäärä. Ciɛ duŋdu. Ciɛ duŋ ji̱ pee thɔan. Ciɛ duŋ ji̱ pee gilɛ. Ciɛ duŋ Gaa-jiök. Ciɛ duŋ Ji̱käny. Ɛmɛ näk ji̱. Ɛ duŋ wec Nuääri. Bi Kuoth wec guur. Bi gaat wec guur. Wec Nuäärä. Bɛ ji̱ a timɛ ni ciɛŋ. Ŋa̱c jɛ ci lat kɔ cikɛ bi lim. But bi Kuoth wec bɛ lat kɔ lim. A wee bakɔ ji̱ a tiɛm kɛ ko ci li̱w kɛ ciötda. Kɔn Nuääri diaal. Tɔ̱ɔ̱cni kɛ mal. Bi Kuoth wec Nuäärä. Bi gaat wec Nuäärä. Ca i̱ bi pa̱r wec kɛn. Wec Nuäärä ta̱yɛ mal.